Nyob zoo, nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej tos tos kuv txhua lub sij hawm tas li los thiab. Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsev txhua leej txhua tus, tsoom viv ncaus uas nej nyiam nyiam txoj kev kawm paub ua xab npum ua tshuaj rawv plaub hau na. Ces hnub no kuv yuav los ua lub xab npum kas fes rau nej saib ua ke hais tias ua li cas yuav siv li cas thiaj zoo nkauj thiab ua li cas thiaj li siv muaj khun nab phaj los yog hais tias tau txais txiaj ntsig zoo heev li. No ces nej caum saib kuv daim clip no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus na. Yog hais tias nej leej twg xav xyaum ua tab sis tsis muaj cov khoom ntawd, nej tsis pom qab mus yuav tom tab laj no ces nej tiv tauj tau kiag rau kuv na, kuv tus lej xov tooj yog tus no. Nej WhatsApp rau kuv kiag na, ces kuv thiaj li muaj xav rau nej, kuv thiaj li teb tau rau nej os. Ho yog hais tias nej sau rau ntawm YouTube no xwb no ces kuv tsis tshua muaj sij hawm los saib pes tsawg ces kuv pom los kuv thiaj teb tsis laib nej vim tias kev xa khoom mus los nws nyuaj nyuaj zoo no ces nej xav laib no ces nej tiv tauj kiag rau kuv tus lej xov tooj no na. Yog li ntawd hnub no kuv los coj peb mus ua thiab peb mus kawm paub ib lub xab npum kas fes ua ke hais tias nws siv lawm ne nws zoo li cas, vim tias kuv ib tsoom niam tsev coob leej coob tus nej sau ntawv tuaj rau kuv hais tias xav kom kuv los qhia ib lub xab npum kas fes siv kom pom phom thiab vim hais tias lub caij no yuav txog peb caug thiab nws los txog rau lub caij ntuj no lawm no ces hnub no kuv muaj sij hawm vaj ces kuv los faib kev paub rau peb ua ke na. Yog hais tias koj xav paub thiab no ces txhob nco qab saib daim clip no thaum pib kom txog rau thaum xaus koj thiaj nkag siab. Yog nej saib ib lwm nej mus ua tsis laib na, kuv hais li ntawd rau nej paub na. Koj yuav tsum saib lwm ib lwm ob lwm peb saib kom nkag nkag siab, vim tias nej saib kuv ua ces zoo nkaus nws tsis nyuaj, tej tug nej kuj tias o niam laus nyuaj dhau los ua tsis laib kiag li, nws tsis muaj yam nyuaj na. Tus txhua yam ces yuav tsum khwb kam khom phaj nyaj nyam yus tus kheej xwb. Nej los kawm nyob rau hauv no nws zoo dua li nej mus kawm nyob rau tom lwm tus xib fwb qhia es nej tau poob nyiaj na yom. Vim tias kuv cov niam tsev no ces ib txhia kuj muaj nyiaj lawm kuj muaj nyiaj mus kawm tau tab sis mas ib txhia no ces kuj tseem txom txom nyem ib yam li kuv thiab no ces kuv faib qhov no rau sawv daws saib, faib qhov no rau sawv daws kawm ua ke. Yog hais tias leej twg xav kawm nyob rau hauv no los tau, leej twg xav mus kawm ntiav nyiaj los tau, tab sis yog tias koj ua siv xwb no ces koj tuaj yeem kawm tau kuv lub tswv yim uas kuv muab faib rau koj hauv no coj mus siv rau koj tus kheej, siv rau hauv koj lub vaj lub tsev na. Tsis hais tias yuav ua xab npum dab tsi, yog tias nej nyiam lub xab npum twg no ces nej pab comment tuaj kiag rau kuv na. Ces yog kuv muaj sij hawm vaj no ces kuv los qhia rau nej tag nrho. Kuv yeej xav los teb nej txhua txhua leej txhua txhua tus thiab xav faib txhua txhua yam zoo pub rau nej tag nrho, tab sis twb yog kuv ib leeg xwb kuv lub sij hawm tsis tuaj yeem yuav muab tau ntau tag npaum li ntawd rau no thiab ces hnub no peb sawv daws mus kawm paub tau ua ke hais tias vib thi ua xab npum kas fes ne yuav ua li cas, yuav siv li cas thiaj zoo, yuav ua pes tsawg yam ua ke. Ces kuv hais rau nej cov viv ncaus uas nej nyob rau sab Nyab Laj na, qhov tseem ceeb ces nej cov sab Nyab Laj yom, nej sab Nyab Laj teb no ces tam sim no kuv xa khoom tsis laib pes tsawg na ces kuv qhia rau nej paub li ntawd. Yog koj pom kuv daim clip no, nej cov nyob sab Nyab Laj teb nej xav xav laib khoom no yom, nej pom kuv daim clip no no ces thov nej kom nej nkag siab thiab tias kuv xa tsis laib tiag tiag li vim tias lub xyoo no tus nqi xa nws siab zog na. Ces nej sab Nyab Laj teb los nws yeej muaj cov khoom os, tab sis mas kuv tsis tuaj yeem yuav hais tau lus Hmoob tag nrho rau nej na, qhov tsis nkag siab hais tias xyov yog ua li cas rau kuv lawm. Kuv tsis paub ntawv Hmoob, tsis paub lus Hmoob txhua txhua ces ib txhia ces kuv kuj hais ua lus Nplog thiab kuv kuj hais ua lus Thaib me ntsis no ces ua rau cov nyob sab Nyab Laj nws tsis tshua nkag siab thiab cov nyob rau uas Suav teb tsis tshua nkag siab na. Tab sis li cas los zam txim rau kuv ntau ntau na. Yog tias nej cov nyob Thaib no ces nej tuaj yeem yuav laib, tam sim no Thaib teb los yeej tseem yuav laib os, yeej tseem yuav laib tag nrho. Ho sab Fab Kis tej no los yeej muaj tag nrho. Tsis ua li cas, sab Nyab Laj nws yeej muaj khoom ua ib yam nkaus li. Yog tias leej twg tsis txawj yuav, leej twg tsis pom qab yuav no ces nej mus yuav nyob rau hauv Lazada na, nyob rau hauv Lazada. Lazada yog lub tab laj loj heev li, nej tuaj yeem yuav khoom tau txhua txhua yam nyob rau hauv ces kuv qhia nej mus yuav rau hauv. Tab sis mas yog koj yuav mus yuav koj yuav tsum yuav kom laib yam zoo os. Yog koj yuav laib yam tsis zoo ces koj coj los ua raws li kuv qhia los yeej tsis tau txais txiaj ntsig na, ces koj yuav tsum yuav kom laib yam zoo. Yog thaum koj yuav laib yam zoo lawm ne koj coj los ua siv ne nws zoo tshaj plaws li na. Yog koj yuav laib yam tsis zoo tseem koj ua raws nraim li kuv qhia no no los yeej siv tsis laib zoo kiag li na. Kuv hais li ntawd rau nej tsoom niam tsev paub txhua leej txhua tus hais tias kev ua no no ces yuav tsum tau siv yam khoom zoo vim tam sim no ces yam twg tau muag zoo thiab yam twg tib neeg siv coob no ces nws muaj khoom pom los yog nws muaj khoom cuav yom. Hais khoom pom no ces ib txhia tsis nkag siab, nws muaj khoom cuav thiab nws muaj khoom zoo ces yuav tsum nrhiav kom tau yam zoo na. Yog li ntawd, txhob cia nkim peb lub sij hawm pov tseg dag dag. Cov niam tsev txhua leej txhua tus peb yuav tsum tau paub coj los ua siv rau hauv lub vaj lub tsev los yog tias coj los ua lag luam pub rau peb tus kheej kom peb txawj khwv nyiaj pab peb tej txiv khwv nyiaj thiab. Yog koj ib tug hluas nkauj no los koj tuaj yeem ua qhov no mus has lais daib phwb rau koj tus kheej tau na. Yog ib tug niam tsev ho tsis paub ntaub ntawv tsis txawj ua phwb lais daib rau tus kheej los koj tuaj yeem ua siv tau rau hauv vaj lub tsev phwj nws pab yam ngop los yog tias yus tsis tau poob nyiaj mus yuav tom tab laj na yom, ces qhov no yog qhov zoo heev li na. Ces peb mus saib tau ke kiag os. Yog hais tias qhov twg kuv qhia tsis tau zoo no los nej kuj qhia tuaj rau kuv yom, comment tuaj rau kuv hais tias yam no koj qhia tsis tau li zoo, ho yog hais tias yam twg kuv qhia li zoo lawm no los nej kuj comment tuaj qhia rau kuv paub. Yog hais tias daim video no kuv ua xam lab rau cov viv ncaus thiab cov niam tsev thiaj tias nej tsis tau txawj ua xab npum na ces nej los saib os. Ho yog hais tias koj twb txawj lawm no ces koj yuav saib los tau, koj tsis saib los tau, vim yog koj txawj lawm ces daim clip no nws tsis tseem ceeb rau koj pes tsawg li thiab. Tab sis yog koj tsis tau txawj no ces neb nam koj saib thaum pib kom txog rau thaum xaus na. Yog thaum koj los pom lawm txhob hnov qab, nias like nias share subscribe pub rau kuv thiab na. Yog li cas peb mus saib ua ke tau kiag hais tias yuav siv pes tsawg yam coj los ua thiab peb thiaj li ua laib zoo nkauj. Ntawm no yog cov khoom ua na. Qhov tseem ceeb tshaj plaws peb yuav tsum muaj tus kas fes, tus no yog tus kas fes. Tus kas fes no ces nws pab pais txhuam peb cov xeus qub los peb cov nqaij uas nws dub dub xiam xiam ntawd ces nws yuav kho peb tej nqaij nws tsis zoo nkauj ntawd yom. Tus no los yeej tib yam nkaus na, tus no yog tus qaub quav miv tab sis cov no yog cov uas lawv muab zom laib ua hmoov lawm na. Nej tsis muaj cov lawv zom ua hmoov no no los nej xam maj muab yus tej uas yus noj noj ua laib kawg na. Yuav nyob rau tab laj nws yeej muaj ntau tib yam nkaus, tab sis kas fes no ces nej cov leej ntau tus nej nug hais tias yog kas fes no tsis yog na, tus ntawm no yog tus cas dees na. Cas dees no no los peb coj los siv ua tau xab npum xab qhab kas fes tib yam nkaus na. Yog nej siv ib yam li kuv siv no no ces nws yuav pab tau zoo tshaj plaws li yom. Cov uas kas fes no ces nws tsis yog cov kas fes peb noj na, nws yog cov kas fes uas siv xab phob coj los ua rau khawb xam as na. Ces tam sim no tais no ces yog tais roj xab npum. Roj xab npum no ces peb rhaub pom kab tib li uas kuv qhia qhia nej dhau los xwb na. Peb yeej muab rhaub tib yam nkaus kom nws yaj tag tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws peb yuav tsum muaj lub tais no na. Yog tias nej yuav los tov cov tshuaj ua hmoov no ces yuav tsum muaj lub tais khab tsheb vij tsa no nej thiaj li tov laib zoo nkauj na. Yog nej tsis muaj no yeej tov laib tab sis mas tsuas yog hais tias nws ua ua lub ces thaum nej muab nchuav rau hauv no ces nej do ces nws sib sib cas na yom, nws sib sib cas ces nws tsis tshua laib zoo nkauj no ces kuv thiaj li qhia nej muab lub no coj los tso rau na. Yog nej tsis muab lub no rau no ces xuam ntau yuav ua laib tsis tshua zoo nkauj heev. Vib thi thiab qhab toom ua ces tsis nyuaj li na. Nej ua yooj yim li kuv ua no xwb yom. Hais txog cov tshuaj ntsuab no ces kuj nyob ntawm nej nyiam rau ntau thiab nej nyiam rau yam twg ntau yam twg tsawg tab sis yus ua siv xwb no ces nej rau li kuv rau no xwb los tau na. Nws yog tias nej cov tib neeg uas nej phev tshuaj yooj yim no ces nej rau tshuaj ntsuab kom tsawg, yog tias nej yog cov tib neeg uas tsis phev yooj yim no ces thiaj li rau kom ntau. Qhov no ces kuv yuav muab tag nrho peb yam uas kuv muab rau ntawd yom. Muab kas fes hauv, kuv muab ntej kiag kas fes na, ho tam sim no no ces kuv yuav muab tus qaub quav miv. Tus qaub quav miv no no ces nws yuav txhuam tau yus tej kauv los zoo thiab nws yuav pab rau kom yus dawb mos sai. Tus no yog tus cas dees na, tus cas dees no nej muab tso rau hauv no ces nws yuav pab tau yus tej nqaij noo noo dawb dawb mos mos, ua rau yus nqaij tsis tuag xim ces nej muab tus no siv tus no coj los tso rau na. Hais txog ntawm peb ua xab npum xab qhav phim no no ces peb muab laib cov tshuaj ntsuab ntau tshaj li uas peb ua cov xab npum ntxuav muag na. Thaum nej ua laib no ces nej muab tshau tshau nej puas pom hais tias ua ib lub ib lub. Yog nej tsis muaj lub tais tshau no no ces nws yuav ua ib lub ib lub no no ces nej muab coj mus tov rau hauv ces nej do yaj nyuaj nyuaj. Tab sis yog tias nej muaj lub tais tshau no lawm no ces nej tov tau yooj yooj yim ib yam li kuv tov no kiag na, nej saib. Rau tshuaj ntsuab ntau na qhov no na. Ces peb mam do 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 li no kom yaj kom tag. Yog nej tsis siv zog do no ces ib pliag ces nws ua ua npuas ces thaum nchuav lawv lub xab npum los tsis zoo nkauj na. Yog hais tias nej yuav tau cov huam xwab nws yog yam zoo thiab nws tsis yog yam cuav no ces nej ua laib zoo nkauj yom. Raws nraim kuv cov clip video uas kuv ua tso tso rau no rau nej saib na. Ces vib thi do yooj yooj yim xwb, do mus do los li no xwb ces nws yaj tas, qhov twg yaj tsis tas no ces nej mam muab nias nias kom nws tawg me ntsis vim tias cov tshuaj hmoov no ces peb do nws nyuaj tshaj li cov tshuaj ntsuab ua kua na. Tshuaj ntsuab ua kua ces nws yeej ua kua lawm ces koj coj mus tov me ntsis xwb ces nws yaj laib tag, tab sis yog tias cov ua hmoov no no ces koj coj mus tov coj mus do no ces nws yaj ib niag nyuaj zog ces peb phab nyas nyas maj mam do. Yog nej cov nyuam qhuav xyaum nej tsis tau txawj no ces nej txhob ua rau lub tais loj loj dav dav, ua rau kiag lub miam khob hauv dej xwb los tau yom. Nej cov ua kua xab npum nws thiaj li tsis khov ua ntej na, nws thiaj li tsis nyeem ua ntej na. Thaum peb do laib li no lawm, yog hais tias nej xav kom nws phwb khun nab phaj ntxiv no ces los siv zib ntab na. Kuv no ces kuv nyiam siv zib ntab tshaj plaws li os. Vim tias siv zib ntab lawm koj ntxuav tag, koj tsis hais koj ntxuav muag tsis hais koj da dej yom, koj ua da dej los ntxuav muag tag ua rau yus cov nqaij noo noo na, ces nyiam nyiam siv zib ntab. Kuv yuav rau li cov zib ntab no rau na, cov no ces cov zib ntab uas yus haus haus los laib, zib ntab xaus los laib. Tab sis cov no yog cov uas kuv rub rau sab Thaib lawm tib yam nkaus, ces kuv yuav coj los ua xwb ces kuv tsis paub tias haus los puas laib, tab sis yog nej muaj cov zib ntab nej muab tom hav zoov los nej haus mas haj yam zoo tshaj plaws na. Cov zib ntab no siv zoo tiag tiag os. Thaum peb muab zib ntab tso rau ces peb thiaj maj mam do kom nws ya kom tag, qhov twg nws ya tsis tau tag los peb yuav pab muab nws ua kom ya kom tag na. Yuav maj mam muab txhwm txhwm kom nws ya kom tag zoo zoo nkauj. Thaum nws ya laib zoo nkauj lawm no ces thiaj li nchuav lawv lub xab npus du thiab zoo nkauj. Thaum nej nchuav mus lawm nej lub xab npus thiaj li tsis ua tej lub tej lub li, yog nws zoo li npaum nplaum na. Yog tias nej cov uas nej nyiam nyiam siv xab npus da dej ces nej ua lub xab npus kas fes no los siv los nws zoo tshaj plaws na. Hais txog tej kas fes no no los nws kuj tsis kim pes tsawg thiab. Yog yus txawj ua lawm no ces yus ua siv rau vaj hauv tsev los nws yeej khoob tshaj plaws li. Nej saib tam sim no yom, cov kua no nws pib yuav nyeem zuj zus tuaj los. Yog nej nchuav kub dhau no ces nws ua rau nej lub xab npus tsis zoo nkauj thiab. Yog nej nchuav txias dhau yuav ua rau cov kua xab npus khov thiab. Ces peb maj mam do maj mam yoog hais tias thaum twg nws zoo nchuav lawm no ces peb mam nchuav, vim hais tias tsis muaj lub thej ua hnab phum ntawd na yom coj los thej no ces tam sim no kuv los tso ib qho hmoov kub ci rau na. Tus hmoov kub no nej yuav tso rau los tso, nej tsis tso los tau na, tab sis kuv nyiam txog qhov teej xim xas kom nws zoo nkauj heev no ces kuv tso hmoov kub rau na. Tus no nws yog cov hmoov kub uas xam lab rau khoob xam as los yog tias xab phob, yog cov hmoov kub uas tsis pom qab yuav hais li cas, nej cov nyob teb Nyab Laj tej nkag siab yom. Tus no tus hmoov kub ci na, tus hmoov kub ci tso kom lub xab npus, thaum koj dawj lawm lub xab npus los lub xab npus ci ci zoo nkauj na. Ok, thaum peb muab hmoov kub tso rau ces peb kuj maj mam do. Yog tias nej tsis txawj do ces tus hmoov kub no tsis tawg ces tsis zoo nkauj na, tab sis mas peb phab nyab nyas maj mam do na, nej do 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 kom tus hmoov kub no tawg na. Nej do kom tus hmoov kub no tawg tag no ces thaum nej nchuav laib los no ces cov hmoov kub no nws yuav tsis sib cam thiab nej yuav siv los nws yuav zoo nkauj yom, yuav ntxim hais tias muab coj los da dej ntxuav muag na. Ces nej tiv tam saib mus kom kawg, nej cov saib mus thaum pib kom txog thaum xaus na. Nej saib chim no cov kua xab npus pib nyeem zuj zus los, nws tsis tshua sab li ua dej na, chim no nws nyeem zuj zus lawm. Thaum nws nyeem zuj zus lawm no ces peb kuj yuav npaj na, npaj mus muab cov tais nchuav xab npus tej ntawd yuav npaj coj los nchuav yom. Tab sis yog hais tias nej leej twg xav ua no los nej tuaj yeem yuav tau cov khoom no na, nej tiv tauj kiag rau kuv tus lej xov tooj tau na. Ua ntej yuav nchuav cov xab npus no no ces nco ntsoov hais tias rau tshuaj kav ntev na, nej lub xab npus thiaj li siv kav ntev. Tab sis yog tias nej tsis rau tshuaj kav ntev no ces nej lub xab npus no nws siv tsis ntev xwb nws puas lawm, nws pab tsis tau yus dab tsi. Yog koj rau tshuaj kav ntev rau lawm no ces tus tshuaj kav ntev no tuaj yeem tuav koj lub xab npus siv tau lawm pais nto xyoo na, xya yim hli mus rau ib xyoos nws tseem siv zoo na. Yog tias nej xav kom ua npuas tshaj qub no ces rau tshuaj ua npuas rau. Yog hais tias tshuaj npuas no nej yuav rau los tau, nej tsis rau los tau na. Nej nyiam ua npuas ntau ces nej rau ntau, nej nyiam mus ua npuas tsawg ces rau tsawg, tab sis txhob rau kom ntau, ntau tshaj plaws. Yog nej rau kawg khej no ces ua rau lub xab npus tsis tawv tib yam nkaus thiab. Yog hais tias cov nej uas nyiam rau xim rau nab hom no ces nej nam rau nej rau puag thaum tom kawg thaum peb cov kua xab npus nws zoo nchuav no na yom, ces mam li los muab nab hom rau. Qhov no yog tus tshuaj tsw qab kis vanilla na, ces mam li muab tus kis nab hom no rau. Rau txhob rau ntau ntau na, rau me me aib xwb nws yeej tsw tsw qab lawm. Yog rau ntau tsam ib chim ces ntxuav tag ces tsw qab heev no ces rau me me xwb. Ho nej cov ho tsis muaj los tsis rau los yeej tsis ua cas, nej cov muaj los rau los yeej tau. Cov nyiam tsis nyiam nab hom no nej rau tsis rau los yeej tsis ua cas na. Tab sis yog xav kom tus nab hom los yog tus tshuaj tsw qab no nyob ntev no ces nej rau rau puag thaum peb twb yuav nchuav peb cov kua xab npus lawm yom. Yog nej rau ua ntej thaum kub kub no ces yuav rau yus tus nab hom tuag sai nws nyob tsis ntev. Ces qhia rau nej paub hais tias siv rau lub sij hawm thaum uas yus cov xab npus no na nws twb yuav zoo coj los nchuav lawm no ces yus mam li rau na. Cov uas nej tias ua lawm ob peb hnub xwb es nej lub xab npus tsis tsw qab kiag li lawm no ces yog uas nej rau tus tshuaj tsw qab ntawd rau thaum cov kua xab npus kub heev ces muab nws hlab tuag lawm ces nws thiaj li tsis tsw qab ntev xwb. Ok, thaum no cov kua xab npus no nyeem txaus lawm na, nws yuav khov lawm os. Yuav khov lawm no ces npaj muab nchuav rau hauv lub tais na. Hnub no kuv yuav los siv lub tais xab npus zoo zoo nkauj no nchuav rau hauv no na. kom tab tom phim hais tias peb lub xab npum kas fes no nws yuav tsum tsim nyog lub tais zoo nkauj los tsis zoo nkauj ces hnub no kuv muab nchuav rau lub tais no cia soj saib seb tawm los zoo nkauj li cas. Ua ntej nchuav txhob rov qab rog xab ples na. Lub xab ples no no ces nws yog cawv 95 xam lab rau khoob xam as na. Yog nej tsis tsuag lub no ces nej lub xab npum yuav tsis zoo nkauj yom, ces yuav tsum tau tsuag lub no rau. Nej saib yog tias nej maj mam do no ces nej cov kua xab npum zoo nkauj li kuv cov no na nws yuav tsis ua npuas. Tab sis yog hais tias nej do nchav nchav no ces nej cov kua xab npum ua npuas rau sab saum no na. Nco ntsoov hais tias tom qab yus nchuav tag na yom, nej nchuav tag li no lawm los nej tseem yuav tau tsuag xab pes rau ib lwm na. Yog tias yus tsis tsuag xab pes tua cov npuas no ces zoo nkaus li cov npuas no nws muaj nyob nrog yus lub xab npum ces nws tsis laib zoo nkauj na. Ces peb yuav tsum tau tsuag xab pes tua npuas nej saib mas. Tsuag kiag xab pes rau no ces lub xab npum nws yuav tsis muaj npuas li lawm. Yog hais tias nws tsis muaj npuas li no lawm no mas yus daj laib los ces zoo nkauj mus nkaus li cov uas lawv ua caj npaum li xav los yog ua, lawv ua kiag puag tom npaum li xav los na yom. Tab sis yus ua xwb no ces nej phab nyaj nyam maj mam xyaum ua. Thaum no peb cia 45 nas this na, 45 nas this tiag no ces nws yuav khov zoo nkauj li no na. Ces kuv los muab dawj rau nej saib ua ke hais tias ua laib lub xab npum zoo khov thiab muaj khun phaj yog zoo li cas. Yog lub xab npum sab saum no los ci nplas, sab hauv los ci nplas, sab saum no los tsis muaj npuas, sab hauv los tsis muaj npuas na. Nej saib zoo nkauj tiag tiag li, lawv tsis tau muaj lub xab npum ua laib zoo nkauj npaum no li os. Lawv tais nchuav xab npum ua kab muag npaim thiab ua paj no mas zoo nkauj tiag tiag na. Laib zoo nkauj tiag tiag li os lub xab npum no na. Yog lub xab npum xab qhab phim na, nej saib tsis ua npuas li no ces zoo nkauj os. Qhia rau nej paub li ntawd hais tias yog nej rhaub rau xab npum ntev los yuav ua rau tus xim tuag thiab nws tsis zoo nkauj. Ces neb nam rau nej yuav tsum ua kom thwj qhab tos thwj vib thim thiaj li ua laib zoo nkauj na. Lub no ces lub xab npum hais tias zoo nkauj tshaj plaws li os. Yog hais tias ua laib lub zoo nkauj ces nws yuav tawv tawv na, nej niam li no nws yuav tsis muag nws yuav tsis saus li os. Nws yuav tau lub du du ci ci thiab zoo zoo nkauj li no no ces thiaj lub xab npum uas yuav ua laib zoo tiag tiag na, thiaj li yog lub xab npum muaj khun phaj koj siv txhua txhua yam tab tom haus na. Lub no ces ib lub hais tias siv lam puas phuam zoo tshaj plaws na, ua laib zoo nkauj li no. Nej saib mas, thaum nej dawj kiag ces laib lub zoo nkauj tiag dab tsi. Tus xim ci ci no ces yog tus hmoov kub ntag ces nej pom nyob rau hauv na. Yog nej tsis rau hmoov kub no ces nws tsis zoo nkauj npaum no, tab sis nej rau hmoov kub no ces nws zoo nkauj tag kev li na. Leej twg nyiam los nej twb coj mus ua siv tau, leej twg ho nyiam xub no no los nej coj mus ua siv tau, txais txiaj ntsig los nej coj mus ua muag los yeej tau na, zoo nkauj tshaj plaws li os nej saib mas. Wow, ci thiab zoo nkauj tiag tiag li os, lawv lub xab npum no mas zoo nkauj tshaj plaws li os. Cov kuv ua qhia nej tas no tsis muaj ib lub zoo nkauj npaum no na, lub no lub kuv tias nyiam tiag tiag li os. Nej saib mas, lub twg los zoo nkauj os, yog hais tias yus txawj ua lawm no ces ua yooj yooj yim xwb os, tab sis nej cov tsis tau txawj no ces nej ua thiaj li ib niag nyuaj zog xwb na. Yog nej leej twg ho xav tau cov khoom no coj mus xyaum ua thiab no los nej twb yeej tiv toj tau rau kuv tus lej xov tooj uas kuv tso ua ntej puag ta ntawd na. Ces ua laib cov zoo nkauj li no nej coj mus siv ntxuav muag da dej los tau tag nrho los, txhua tes txhua taw los tau tib si. Yog tias yus txawj ua rau yus siv lawm no ces ua ib zaug ces laib peb plaub lub no ces koj siv ces kav ntev kawg li na. Laib zoo nkauj tiag tiag li os. Lawv yog hais tias nej nyiam thiab no ces nej pab nias tiv tam, nias like, nias share pub rau kuv thiab na, ua tsaug ntau, sib ntsib dua.